Izina ryawe rininahazwe, ubwami bwawe nibuze hano iwacu i Burundi wiganze, ubwami bwawe nibwiganze ku isi yose, ubwami bwawe budushware mu mitima yacu. Turagukengurukiye Mana muvyeyi ko washoboye kutwihanganira uyu mwaka wose naho turi abanyabicumuro. Turagukengurukiye kubw'ubuntu bwawe, turagukengurukiye ku buvyeyi bwawe. Twebwe turi bigaba, ariko Mana nzima turituye mu nyonga zawe kw'izina ry'Abarundi bose. Turapfukamye dusaba ikigongwe ku kabi kose twama twakoze uko bukeye uko bwije. Waraduhaye igihugu ciza, ariko tukaguma turabahemu. Dutabare Mana nzima, utugirire ikigongwe, uturabe ryiza, nturabe ako kabi kacu, yamara urabe yuko Abarundi bakwemera kandi bagushize imbere. Hanyuma uturungikire Mutima Mweranda agumane natwe, abe wa muhanuzi atugarura mu byo dukora byose. Niwamara kutugirira ikigongwe Mana nzima, uheze uduhezagire. Turashize mu maboko yawe iri hanga ryawe ry'Abarundi. Ni wewe wariremye, uriho igihugu ciza. None raba uno munsi turiho turi mu mahoro. Turaguhereje iryo hanga, urigabura iganze ribe rwawe. Turagushize imbere indongozi z'iri hanga ry'Abarundi, zihezagire, uzirungikire Mutima Mweranda azihindure babungere bukuri, abungere baragira neza intama babaragije. Turaguhereje iki gihugu cacu c'Uburundi, gihezagire se Mana nzima, ugihe imvura ikwiye, ugihe akazuba gakwiye. Turagusavye uhumanura ivu ryacu, turime, twimbure, bimere, vyere, duheze ibigega vyacu bibogaboge. Turagutakambiye se Mana nzima, utange umugisha ku Burundi, nitwarima twimbure, nitworora birondoke, Uburundi bwacu butera imbere. Mana nzima Serukundo, twugurura amaso tubone imbere, ntihagire abacika inkokora. Turazi yuko waduteguriye heza, ariko turungikire Mutima Mweranda aguma turemesha muri uru rugendo turimwo, ruturoresha ku gihugu giteye imbere. Warahatweretse Mana nzima, dutabare, uturongore wewe nyene kugira ngo tuhashike amahoro. Mana nzima Serukundo, turi ngaha turi abana bawe, turi mu rugendo, gumana natwe tujane. Uyu mwaka tugiye gutangura turawugushikirije, uhezagire wewe nyene kuko ni wowe uzi, ni uwuduhaye. Uduherekeze muri uwo mwaka, ugumane natwe, Abarundi twese tuze tuwumare tunezerewe, turi mu kanyamuneza ko turi kumwe na marayika bawe na Mutima wawe. Mana nzima Serukundo, twari tumaze iyi minsi turi imbere yawe tukuninahaza, tukengurukira. None raba tugira tuve ngaha kuri iki kibuga, umwe wese aja mu rusago rwiwe, aja mu ntara iwabo. None Mana nzima, turagusavye ugendane natwe. Aha hariho n'abaje bava kure, baje n'indege, uragumana nabo ubahezagire, ibyiza bakuye ngaha baze babishikane iwabo muri Amerika. Uwo muhezagiro w'i Burundi uzushware isi yose. Turagutakambiye se Mana nzima, uhezagire isi yose, uhezagire Afurika, uhezagire akarere kacu, uhezagire n'indongozi zose n'abenegihugu bo muri aka karere. Gendana natwe, uduhe amahoro mu ngo, ingo zose zitekane. Umwaka uzuhere twese turi mu kanyamuneza. Tubigusabishije Yezu Kristu, umukama wacu. Amen.